Naparo da ito yung L201, iti municipal quarantine checkpoint, iti Bangkit Abra. Nakita iti uneg, iti sumagmo na bag, ti presko manok, ken karne, iti baboy. Mapapati ang may deliver ko man ito, iti leksyonan, ken mo nang nagtaod da iti pesto da iti Dolores. Sinitar ita da iti otoridad, gapit isa na nasayaat, apa nakaipak na. Ang dalat tamit, namandang ang sarding na ito, yung ganati talagang maalad na Diyos tong eleksyon da. Kasi mula da duma, pada ti panakatrato na ito, talagang anteng inggaan na ito, inggaan natin magnagum da. Kinagpeso na, data kinarga na nga presko, natin kumakakarnim, sobrang lagis na pa yun, agangot pa yun. So nagito yung kasi muna ko mati proper food handling. Malaksit iti improper handling na iti kargada. Natikadan pa iti driver, gapo ka iti sumagmo na violation, kasi driving without driver's license, not wearing seatbelt, ken na dumapay. Na kumiskar na iti kargada 45 kilos sa karne ti manok, ken 5 kilos sa karne ti baboy. Nagkikirmeteng nagpenterview tagtagi kwa ti negosyo, ngem inpetting da, na isupply kada kwada na iti manok manipol iti local supplier. Inpasing keda sa rotenda, ti umdo pa nang ipak kada iti i-deliver da manok, ken karne ti baboy kada iti branches da. And we are now looking into nunyamot ti mabalimbing nga iko nga recommendation para ti munisipyo nga naka-registran di business na. Di kita hantayumet nga nagkaroon iti intermunicipality nga regulation kuma ti pinagibiyahe ti karne kada livestock. So tikit kita mimat kasano tayo nga i-regulate dagito inusustumet laeng nga local talaga dagita kargada. Inayon ti opbed, rumbeng nga panguruna, ti kinatalged dagiti may biyahe a karne. The recommendation ti National Meat Inspection Services no freshly slaughtered kuma ti karne deta gita baboy, okay lang may lakos una nga hanga naka-freezer for a period of, I'm not mistaken, 8 to 10 hours. So no kaparti mabalin nga naka-display so na ti kasye ka kwa. Ngam no daytang ket 15 ti kasye nga oras i-freezer mo datan. I-freezer mo may lakos so na as frozenen. Data mat frozen no ilakom data dapat ipag-displayam ka refrigerated. Hanga mabalin nga irwar mo jay lang paglakwan ni tiyandaan nga awanti kuana dapat refrigerated. No agbiyahe kasi matlaeng dapat ag-mantener ti temperature data karne. So nga dapat refrigerated van or no acidig lang ti biyahe talaga nga packed with hampay nga recommended di ice nga plain DJ Techno Ice, DJ kasla gel nga ice ta na baybayag ti lamis na diyay. So mas advisable nga kasjay pa iti packaging ken styro. Ti panunutan damat kumadaga ti partidor kada kwa gitiglalako ti karne kanen ti tao mo data bitbit da hana nga kasjay kuma. Kabayatan na, inparamnama ti pulisya iti angin nga panagkikaysada iti quarantine checkpoint. Babaen ti pinakikaysa iti local government unit ti Bangged ken babaen balan ti direktiba ni Kong J.B. Bernos ti kapulisan ti Bangged ket 24 hours nga agbanbantay iti quarantine checkpoint tayo dito sinalang tapno malapid dito pinagsarak dagito karne nga dimalan ti inspection ken ti amin nga kailangan nga papel tapno natalged nga kanin metlaeng dagiti kakailian tayo dito Bangged ken tintero nga probinsya ti Abra. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.